dauh Ziouv. Ninh dongh seix lungh seix ndau, yaac seix maanc muoc. Dongh mbuo mangc duqv buatc nyei, mangc duqv buatc. Yeah, say it in English so I can understand. Yes. Meih sipv, meih sienx gorngv Ziouv Yesu daaih nduqc dauh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ninh daic yiem nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Ninh duqv biomv mingh ninh a'nangh daaih. Ih zanc zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx buoz yiem tin-dorngh. Meih sienx naaic fai meih zipv naaic fai? Meih sienx gorngv meih ih zanc meih nyei maengc meih mbenc ziangx zuov jienv ninh daaih, ninh da'nyeic nzunc dorh meih mingh caux ninh juangc tengx ninh mbenc ziangx nyei tin-dorngh nzuonx nyei dorngx bun meih caux ninh yiem aqv. Meih zipv naaic fai? Hnangv naaiv nor, yie mbuo jiu-baang mienh, meih nyei muoz-doic, dorng jienv jiu-baang mienh, dorng jienv Tin-Hungh nza'hmien, yie mbuo tengx meih jiex wuom nyei leiz, yie mbuo dengv Zaangc Diex, Dorn caux Singx Lingh tengx meih jiex wuom nyei leiz oc. Yie mbuo nyei Yesu, jiu-baang nyei Ziouv, Ziouv Tin-Hungh, jiex leiz nyei mienh, hnoi-hnoi gan jienv Ziouv zoux Ziouv nyei bou. Nzengc hnyouv hnamv meih, muangx meih nyei waac. Mbuo njiec taux naaiv liemh, ninh gauh mv bueix duqv. Gauh aac, meih laengz zipv Tin-Hungh, dongh mbuo nduqc dauh Tin-Hungh, dongh ninh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh. Ninh yaac zeix maanc muoc. Ninh yaac zeix duqv ninh nyungc mbuo mangc duqv buatc nyei, mangc mv duqv buatc nyei. Wuov dauh Tin-Hungh zoux Ziouv. Amen. Hallelujah. Do you accept our Lord Jesus Christ, the only begotten Son of our God, that He died on the cross for your sin and was buried and rise from the dead? Do you Amen. accept and believe your Lord Jesus Christ is for His second coming, and you are waiting for Him to take you to go home with Him? Do you accept that? Amen. Nor yie mbuo dorng jienv dongh meih, in the presence of your family, a church, fellow church member, in the presence of God, we would like to baptize you in the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Thank you, Lord. Mbuo nyei Yesu, jiu-baang nyei Ziouv, o Ziouv, zueih naaiv deix jiex leiz nyei mienh, hnoi-hnoi gan jienv Ziouv zoux Ziouv nyei bou. Longc nzengc hnyouv hnamv meih, muangx meih nyei waac. That's what I'm talking about. You get your butt in there. Okay, Max aac, ih hnoi meih dingc wuov jiex leiz oc. Meih duqv zipv Tin-Hungh, meih nyei Ziouv Tin-Hungh aqv. Ninh duqv zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh. Ninh duqv zeix nyungc-nyungc naaiv baamh gen, dongh mbuo duqv mangc duqv buatc nyei, mangc duqv buatc nyei wuov dauh Tin-Hungh. Meih duqv laengz zipv ninh zoux meih nyei Ziouv nyei fai? Meih yaac zipv mbuo nyei Ziouv Yesu, nduqc dauh Tin-Hungh, wuov dauh Tin-Hungh nyei ndoqc Dorn. Ninh daic yiem nzaangc jaax weic meih nyei zuiz. Ninh yaac biopv jienv ninh a'nangh daaih, yaac ih zanc zueiz jienv mbuo nyei Zaangc Diex Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx buoz. Meih sienx naaic, meih zipv naaic fai? Meih yaac mbenc siangx meih hnyouv gorngv ninh a'daaih za'nyeic nzunc, ninh caux meih yiem, dorh meih nzuonx caux ninh yiem, ninh mbenc siangx nyei cing-nzengc nyei dorngx, tin-dorngh wuov, meih sienx naaic. Hnangv nor, Max aac, hnangv nor zanc daaih, zanc daaih, dorng jienv mbuo nyei jiu-baang, dorng jienv maaih domh mienh, mbuo nyei muoz-doic, a'nziaauc doic, doic zungv, yie mbuo dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh tengx meih cingx daaih sai-jaux jiex wuom nyei leiz. Yie mbuo nyei Yesu, jiu-baang nyei Ziouv, tov Ziouv tengx naaiv deix jiex leiz nyei mienh, hnoi-hnoi gan jienv Ziouv zoux Ziouv nyei bou. Nzengc ziouc hnamv meih, muangx meih nyei waac. Focus on God. You be a changed man, my brother. Meih laengz zipv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh ninh dongh zeix lungh zeix ndau wuov dauh Tin-Hungh. Ninh seix maanc muoc seix nyungc-nyungc, mbuo mangc duqv buatc nyei, mangc duqv buatc nyei, Tin-Hungh maaih zipv ninh dongh Ziouv fai mv zipv. Except your God. I do accept it. You understand what I say? So, you know. So you want to talk about? Leo. Leo, what, the American one? Leo? Okay. Oh, Leo Saturn? Okay. Mv gaengh lorqc. Leo, do you believe Jesus is the only begotten Son of our Lord, that he died on the cross for you and was buried, and now rise from the dead, now sitting on the right hand of God? Do you accept and believe him, that he is the Son of God? Do you believe and accept that he is right now, you are waiting, preparing your heart, waiting for him to come, his second coming, so he will take you home to heaven to live with him forever eternally? Do you accept and believe that? Hnangv nor, dorng jienv domh zuangx mienh, mbuo jiu-baang mienh, dorng jienv Tin-Hungh, dorng jienv maaih domh mienh, dorng jienv mbuo nyei doic, yie mbuo dengv Diex, Dorn caux Singx Lingh tengx meih uv Leo Saturn jiex wuom nyei leiz. Yie mbuo nyei Yesu, jiu-baang nyei Ziouv, tov Ziouv tengx naaiv deix jiex leiz nyei mienh, tov zoih zuangx jienv Ziouv nyei bou, longc nzengc hnyouv hnamv meih muangx Ziouv nyei waac.